27 år. Ja. Ullumi kimminiarpara imanna atserligu ukiut 27 ilikkarnikuusakka 27. Imanna piareersarniarpunga annikitsumik aallartiinnariarta. Siullertut eqqaassavara nummer 1. Tun pappiuanikka allatternikuugakkit. Tunniutiinnanngisaannarput. Taanna ilikkarnikuuara, ja, mikisooraallungalu. Ja. Kinaassutsiineerunarami taanna tunniutinngisaannassallunga sukataartavaannarlunga. Anaanama oqaluttuarisartagaa ataaseq eqqaamorpiannginnikuuvoq nammineq kisianni immaqa 5, 6 år gammel taama ukioqarpunga. Cykelit hjulillu marluk ilinniarniarlugit utereerujullunga pisimasunga ammukajaakkusut isisaqattaarlunga anneraloorlunga makeqqiinnartarlunga. Ja. Kiinara mistissavara Pixi-minngaanneersoq Vitamin Makeup Mist. Taanna uninnganerani marlunnik taaseqqilaat. Atuagaqaqqilaat. Taava nummer 2. Imminut piffissaqarfigiuaannarit ullut tamaasa 5 minutsiugaluarpalluunniit. Taanna pingaaruteqarpoq isumanni. Ja, meeraqarpunga, paneqarpunga maani marlunut kiilik. Meeraqaraluarlunga imminut piffissalertavaannarpunga soorlu maanna uani piffissaqarfigineqarpoq. Nuannarisannik sammisaqarlunga soorlu YouTubemi immiussallunga. Imaluunniit pinnersarujoorlunga, imaluunniit arlaat. Soorlu maani paniga meeqqaniippoq. Feriaqqammerpoq. Taava maani piffissaq atorluarniarlara opgave aallartippallaannginnerani. Sunanngusinnaavorluunniit, soorlu ullukkut piffissaqarsimanngikkaangama uannut. Taava paniga sinilereeraangat imminut piffissalerniartarpunga maskerlunga imaluunniit. Ja. Skincare routine taanna atorluarlugu. Nummer 3, sodavand unitsitsinnaanngilakka mamakujugulli taanna. Imannak unitseriavinnikuunngisaannaraluarpakka kisianni annikilliartuaartinnikuuakka. Ullut tamaasa sodavanditerpallaartalerama mamakujuttullattaallungalu. Kisianni paasinikuuara inuuninni piivitsinnaanngilakka taakku. Mamakujuit sweet tooth taamaattoqarama sukkut maqaasilertarakkit. Nummer 4, inuit allat isumaat soqutaanngilaq, imaluunniit apeqqutaanngillat. Taanna aamma. Ja. Inuusuttuaraaninni immaqa taanna ilikkarnerujuara stilera allanngormat. Immaqa atsimik ilisisinnaavunga uani. Taanna taamani isikkoqarnikuuvunga puparlunga. Taava tassani immikkut inuit isummerseriaasiit soorlu taamani uani aatsaat takusarsinnaavoq 14-iinnarnikuuvoq, 13, 14-iinnarnikuuvoq eqqarpunga. Taava inersimasersuit immaqa 40-nut kiillit oqaaseqarfigisarnikuuaannga. Taava taanna tupigisaqaara uanga inersimasersuaq meeraq taamannak oqaatsinik immaqa sakkortunngikkaluarsinnaasut taamani ukioqarluni kisianni inuusuttuaraalluni oqaatsit sakkortusarput sunniuteqartarput. Immaqa inuusuttuaraanngikkaluarluniluunniit kikkunnut tamanut sunniuteqartarput. Taava eqqarsaatigivallaaqqinnanga taamani annikitsuisartut. Kisianni soorunami sunniuteqartinnikuunngilakka oqaasii. Kisianni nalunngilara ineqartoq sunnertitsisinnaasut tamakkuninnga. Taava quianaanngisaqaakka inersimasersuit meeqqanut taamani pinnittartut. Yes. Taava qujasaqaanga anaanagala ataatagala tapersersorluarnikuuvoq, tapersersortavaannarmannga sutigut tamatigut soorlu. Taamannalluunniit isikkoqartunga soorlu nalunnginnamikkit inuusuttuaraasunga. Misileraasunga. Akuereqqanikuuaat ila. Assik. Ja. Taava taamani, ja, paasilereernikuuara inuit isumaat soqutaanngillat. Nammineq nuannaaruma inunnut allanut ajortumik pinngikkuma. Ja. Pingaarnerpaajuvoq taanna. Taava nummer 5, toqqaannarneq iluarneruvoq. Taanna suli ilinniarpara, toqqaannartuuvallaarnerpunga uanga oqaasissakka noqinnerisarlugit. Kisianni taanna ilooqitai aamma takiartavaalerpakka, ingammik panittaarnialerlunga naartullungali soorlu malugilerlugu uangaannaajunnaarpoq, aapparaannaajunnaarpoq, maani illersugassaqalerpunga paniga soorlu. Taava, ja, naatsumik taamani oqaasiinnarsinnaavara. Ja. Naannginneranni ukua concealer-ilaatigut. Taava taanna nangeqqiinnarlugu toqqaannarneq. Taava nummer 6, positiviuneq iluaqutaavoq. Uanga imminut taasarpunga ilumoorsaalaartartoq, ingammik sukujunnut tamakkuninnga inuunermut. Taava kisianni paasinikuuara ilumoorsaaginnarnanga aamma positivertai isiginiarsinnaallugit qanorluunniit annikitsigaluarpat. Soorlu assersuutaasinnaasoq immaqa aneerniaraluarpugut, taava sila siallerpoq. Taava haja aasarsiorniarluta piniaraluarpugut. Taava ilumoorsaaginnarnanga immaqa ilumoorsaarneq imaassinnaavoq. Angilaaq kummilerseriarluta immaqa poortoriarluta annipallassinnaavugut. Taava kisianni positiviuneq soorlu assersuutaannaavoq. Yeah, qamani nereraarta pitsittaarluta eqqarsaatiga qinagit atisama satsinnik soorunami. Ja, oqorsarluta immaqa qiialunnginnerutsigu. Taava ilooqutaavoq. Soorunami suli ilinniarujoorpara. Positiviunerpaajunngilanga kisianni aamma positiviulerpunga. Taava uani immaqa allumoqqinnaaq tassanngaanniit sangulluni positiviunerminngaanniit sinattut tamarmik eqquuttanngillat. Taanna aamma oqimaappoq aqqusaarniarlugu. Ingammik kisianni neriuteqartorujussuusarama uanga. Nammineq uanga assersuutigisinnaagama uani, ja, soorunami. Uanga nereersuigaangama eqquutsinniartavaannarpakka ininnut nereersuutikka. Taamaattuuvugut soorlu. Inuit soorlu suliffeqarfiit sullissisinnaasut sullitassat ilumut sullitissavaat taava. Soorlu taama eqqarsartariaaseqarama. Taava kisianni paasilernikuuara taamaaginnanngilaq. Taava soorlu piareersimanerullunga allamik sangeriataarnissaanut. Taanna nuannersortaa taassuma. Soorlu. Uanga meeraallunga oqartarnikooqaanga nunaqarfimmi aappaqarniarnanga. Soorlu. Nalornisooq. Kisianni taama oqartarnikuuvugut. Immaqa pilerigisarneq Danmarkimiinnikuugatta meeraalluta taava immaqa takorloortarsimagunarlugu kalaaliunngisumik arlaannik aappaqassallugu. Upernavimmiugama taava Upernavimmiunngitsumik soorlu taamani. Taamaammat aappaqarpunga nunaqarfimmi. Taava Upernavimmi aamma ilaqutalik. Soorlu meeraallunga taakkua takorloortarnikuusakka eqquutinngillat. Ja, maani aappaqarpunga asanerpaasunni. Nunaqarfimminngaanneersoq. Taava satsissavara concealeri una Rimmeliminngaanneersoq. Taava nummer 8. Taanna inuusuttuaqaaninni ilikkagaqarfigisorujunikuuara. Aamma meeraaninniilluunniit nummer 8. Immikkuullarilluni inuuneq nuannerneruvoq. Ja. Malinnaarujuuginnarnanik inuit allat sunerannik. Soorlu peqqitaa soorunami nalilerneq qanoq. Inuit qaputtuaannarput taanna allanngortissinnaanngilaq soorlu YouTube-imi immiussisarnera, ja, nalunngilara ineqartoq arlaat isumaqataanngillat imaluunniit nuannariinngikkaangat imaluunniit sunaluunniit imaluunniit illaravaatigigaangat soqutiginngilaq. Taava nuannarivara. Taava imannak immikkuullarinneq imannak isumaqartivinngilara allaanerujulluni bla bla bla. Kisianni namminiineq taanna immikkuullarinneruvoq kikkunnut soorlu inikinaluunniit immikkuullarissigivaa namminiineq, nammineq inuttut kinaassuseq taanna pigivaa. Taanna pigivaa. Nummer 9. Ja, ilimaginikuunnginnerpaavara tamanna. Kisianni naasuuteqartalernikuuvunga. Naasuutikka toqujuaannarnikuugaluarput sivikitsooqqamik pigillugu maani. Aajuku sisamat uumatitakka. Taanna nuannaarutigeqaara immaqa inersimassilersavaat Karina taanna naasuuteqalerusunneq angerlarsimaffimmi. Imannaassuunga plantit, kaktusit. So, nuannarisakka. Ineq qalipaatigitsittorujuuaa. Ja. Tanngassimaarutigeqaara uummatitsisinnaallunga. Normu 10. Immaqa ilimanarnerpaajusinnaasoq imminut uannut nalunnginnitsinni. Unicorn for life. Yes, unicorn. Unicorn nuannarisorujunikuuakka meeqqallungali, taava kisianni aatsaat soorlu kanngigisarnikuullugu saqqummiunnissaanut nalorusooq. Immaqa assigiinnarpaa aamma kanngigisarnikuuara, naloralunniisooq maanna. Titartakka nuannaralugit. Spilli nuannaralugit. Soorlu tamakku inuit oqaaseqartavaannarmata. Taava kisianni soorlu oqarnittut aatsaat inuusuttuaranngorninni taakkua paasiartuaarnikuuakka inuit isumaat. Ja. Taava aatsaat immaqa erninnguaq aappara naappereerlunga aatsaat ilumoortumik ersarittumik nuannarallugu malugitittalernikuuakka unicorn nuannaralugit. Imatut ingattarserpunga. Ingammik paneqalerama taanna tassani aatsaat iluamik ingattarsilerpoq. Ja. Paniga uanga unicorniutigigalugu. Taava nummer 11. Nuannarisaqanngikkuma imaluunniit nuannarinngikkuma allanngortissinnaavara. Taanna uterfigeqqinneruara positiviunermut. Soorlu nuanniitsoq fokuseqarfigileraanni nuanniilligaluttuinnartarpoq. Taava positivertaa isiginiarlugu allanngortissinnaavara. Soorlu immaqa simpilerujuk assersuut, naasoroq imaluunniit uaniittoq nuannarinngilara uaniittoq. Taava uunga nuutsinnaavara allanngortitsineruvoq. Soorlu simpilerujuugaluarpoq nassuiaa taanna kisianni soorlu taamani nikisitaqarsinnaavunga uanga iluarisannik. Taava aamma taanna ilavaniiginnarpajuppoq, change is good. Soorlu allanngortitaqarneq iluaqutaavoq. Soorlu imatuinnaanngitsoq pisataq. Kisianni uanga una assersuutigilluarsinnaasara uannut tunngaviittoq meerartaarusunikuunngisaannarpunga inuunera tamaat. Aatsaat, ja, erninnguaq aatsaat naapikkakku. Ja, meerartaarusulernikuuvunga. Pilluarnerpaajuvunga maani meeraqarlunga, qujavunga erninnguaq naapinnikuugakku sorpassuit peqqutaallutik. Inuunermi misiginnittaasera allanngortippaa. Taava aamma alla inuuninnut maani ilaasorujuuvoq. Trænertarneq. Trænertarpunga maanna, styrkertarpunga. Suli ilinniarpunga. Aat tassami. Profinngilara pikkarinerpaajunngilaq kisianni aalluppara. Trænertartut illaravaatigisarnikuuakka. Nalugakku suna imarineqaat. Taava kisianni maani paasilernikuuara ilaa. Ja. Naluara qanoq eqqarsarsi. Taava maanna Becca atorlugu una Sunrise Waves Bronzing Tea. 13. Quianarpoq. Størrelsesgod kukkusut atortarsimavakka ukiut for indtil 2-3 år siden. Ja, annertunngikkaluarpoq. Kisianni eqqarsartuaannarnikuugaluarama størrelse 37 atortarlugit. Naammagalugit. Taava 37 størrelse atortarnikuuakka sivisoorujorujorujorujussuuvoq. Taava sunaaffa. Aatsaammi erninnguaq naapereerlugu. Erninnguaq naapereernerani ilikkagaqartorujuunikuuvoq. Imminnut qiviarnerunikuugama. Sunaaffa 36,5 naammagalugit. Yes. Inersimasutut atisalersorneq aamma ajunngilaq. Taanna atisalersortaasitoqara noqinnikuugunarnermut immaqa aamma inuusuttuaraanni. Taava kisianni aapparalu ukakiillu eqqartorlutik, erninnguarlu eqqartorlutik. Immaqa atisannut taanna misiliisariaqarpugut. Allanngortitaqalaartariaqarpugut. Ukua atisalersortaasigut ukakiillu. Tulluuppallaarunnaarnikuupput uagutsinnut. Taava inersimarpalinnerit. Naluara sooq inersimarpalinnertut taasarnerigut kisianni immaqa, ja, uagut versionerput inersimarpalinneq isumatsinnut. Taama ilikkarnikuusara ataaseq uani nummer 15. Investeriinginneq pitsaavoq taanna. Ja, men isumaqarluni immaqa Akisugaluaqqusaq kisianni pisiariliuk. Arlaat investering soorlu. Ja. Taava ukua pitaarinikuuakka. Aasariartortoq. Doc Martens. Akisipput. Kisianni inuusuttuaraallunga pilerigiuaannakkakka. Taava aamma erninnguaq aamma panipput pitaarpoq. Taava kisianni aap akisipput. Kisianni pilersaarluarluta pitaarivagut. Nuannarisamik investering. Imaluunniit amigaatigisamik investering. Pisariaqarpoq aamma. Imaanngilaq assigiinngitsunik qanoq, ja, investering pitsaavoq. Eqqarsaatigilluarsimagaat. Taava akitsoqarfigigaanni. Katersisorlugu katersivugut. Nummer 16. Pinnersaatit qaangiuttarput. Aatsaat ukiut qanoq ilikkarpara. Naluara ilinnut. Kisianni imaattoqartarpoq. Naluara ersitsinersoq. Una imaattoorinnguaq. Soorlu tuusiara ammartartoq. Tassani allaqqasarput soorlu una concealeri 6M taama allaqqavoq. Taamani isumaqarpoq ammaqernerani, atulernerani ulloq taanna qaammatit arfinillit atorsinnaavoq. Qaammatit arfinillit qaangiuppata ingitsoq. Taava nummer 17, katersisartuuvunga uanga meeraaninniit sukujunnik katersorujoortarpunga misigissuseqarfigillugit sentimentaliuffigisarakkit sukujuit. Kisianni aamma ilinniarnikuuara ingammik paneqalereerlunga, pisariaqanngitsutut isigilernikuuakka taava eqqaanikuuvunga. Taava aamma una immaqa oqimaannerpaarpaa ilaaffigivaa atisat. Taava paasilernikuuara atisat. Soorunami aasarsuutit allaapput, ukiarsuutit allaapput, taakku immikkoorput. Taava kisianni atisat ukiup affaa ingerlaneranni atorsimanngikkukku, ukikkut atisat atoqqikkunanngilakka. Kisianni oqarnertut ukiarsuutit, aasarsuutit, taakku immikkut eqqarsaatigisariaqarput. Nummer 18, naameersinnaaneq. Ja, naameersinnaaneq ajunngitsorujuuvoq. Taava arlaannik soorunngikkuit naameerit. Angiinnarnak ajunngisarniaannarlutit. Uanga, ja, angertarnikuuvunga naameerusukkaluarlunga ikitteriga. Taava naamiillaqqillinikuugunarpunga maani. Taava nummer 19, plan B-qartavaannarpoq. Ja, sunaluunniit plan B-qarpoq. Uanga planlæggerilaartartorujuuvunga, iluatsinngippat ajuallattarnikuuvunga imaluunniit ullora seqimittarnikuuvoq. Taava kisianni ilikkariartuaarnikuuara plan B-qartavaannarpoq. Taava imannak plan B, plan B pilersaaqqinnartariaqanngilaq, pilersaartariaqanngilaq. Plan A iluatsinngippat sinneri initsikkumaarpoq taava nammineq. Imaluunniit, ja, arlaat tungaatigut initsikkumaarpoq. Positiviuneq taanna atavoq. Una tullinnguuttoq nummer 20. Folkeskoleqatiginikuusakka upernaamik isiginnaartarpata ilisarissavagut una. Syvtabillili, nitabillili. Taanna ilinniartitaanikuuvugut puersinnaajunnaarlugit. Aamma qujasaqaanga imaallaat syvtabillili, nitabillili ilikkarpoq ingerlaannaq. Nummer 21. Kisimiinngisaannarpunga, tapersersorteqartuaannarpunga, erninnguaq, paniga, angajoqqaakka, qatanngutiga. Taanna, ja, imannak låneriusapajaanikuugama uanga soorlu. Imannak kisimik tavaanninngilanga soorlu imannak isumaqarluni misigissutigineq eqqanniittoqartuaannartoq tapersersuisoq. Taava kisianni uanga imaattuugama kisimiiffeqartariaqartoq. Suli maannamut ulloqartarpunga soorlu kisimiittariaqarlunga. Pisariaqartittariaqarpoq. Taava kisianni kiserliinngisaannarpunga imannak eqqanniittoqartuaannarmat qamuuna soorlu. Nalunnginnakku tutseqarfigeriaannaallugu tapersersortuaannarpaanga sukasoorumaliinni soorlu. Ja. Asanninneq. Paningatuut. Singersikkinga Hourglass atorlugu. Nummer 22. Qernertoq. Allatsimeraara. Taanna aamma nujakka qalipaatigittut. Taanna oqaatigereerneratuut atisat inersimarpalittut. Misileraaleqalernikuugama atisanik qalipaatigitsinnik pitaarusullunga. Soorlu atisaarniarfinni misiliisarlunga atisat qalipaatigittut. Kisianni soorlu misigisimajuaannarlunga imminut salleqittarlunga. Uangaanngimmat. Imannak soorunami qalipaatigitsinnut atisaqarpunga nuannarisannik. Atortakkannik. Taava kisianni qernertuujuaannangaakkama atisakka uanga iloorigakkit. Nalunngilarami inuppassuarnut taamaattut. Taava qalipaasersorusukku isikkera nujakka qalipaatigipput. Taama pinnersarsinnaavunga. Taakkua, ja, qalipaatigitsinnaappat. Paasilernikuuara taanna. Taava oqaatigereerneratuut aamma timersorneq. Nummer 23. Timersorneq imaaginnanngilaq timigillugu imaluunniit arlaat. Uanga styrkerusuttalernikuuvunga paniga oqimaagilerusunnginnakkit. Mikivunga uanga. Mikivunga. Taava aamma mikillassalillunga. Mikilsoq. Anginerpaajunngilanga. Kisianni taamani aamma isumaqarluni nukeqarujunnikuunngilanga. Aamma nukeqarnerpaajunngilanga kisianni nukeqarnerivunga. Taava paniga mikisunnguusorlu. Maanna taama mikitiginngilanga immaqa ataasiliilersoq. Oqimaagillattaalernikuuara alliartuinnarpoq aamma. Taava tassani imminut soorlu ilavaaginikuugakku panigaliinniit kiveqqasinnaanngilara sivisunerusumik. Taava aalajangernikuuvunga tassani sukataarinneruniarlugu styrketrænertarnera paniga oqimaagilerusunnginnakku paariuaannarusukkakkit soorlu takorloortarlunga arfinillit kilo suli kiveqqarusuppara soorlu. Ja, uanga nuunuutiga. Tamanna motiveerisorujuuvoq trænertalerninni. Nummer 24. Aasaq nuannarinerivara. Ukiaq, ukioq, upernaaq, taakkua. Aasaq nuannarisorujuuara. Maani kisianni sila pakatsinalaaginnarpoq. Kisianni aamma ilimanareerpoq. Sialleqattaarpoq. Aamma ajunngilaq. Suli ullugitsartarpunga aputeqanngimmat. Nummer 26. Control freakilaartorujuuvunga. Suna tamaat naamik initseqqalaartariaqarpugut. Aamma taanna akuerinikuuara. Allanngortissinnaanngilara, toqqortorsinnaanngilara taamaattuuvunga. Soorlu allanngortissinnaanngikkaluarpara. Negativiinnaanngilaq. Inuit oqartarput taamaattuuneq ilaa, asuli bla bla kisianni iluaqutinut ulikkaarpoq. Aappara taamaattuunngilaq. Uanga taamaattuuvunga. Taava takulernikuuarput tamatta kinaassutisigut iluaquteqarpoq, aamma atortaqarpoq. Kisianni iluaqutertai atorlooraangat. Ja. Control freakiuvoq kinaamma. Taava kingulleq, kingulleq. Taassuminnga aappanni ikeertittariaqarlunga kingullermik nassaarnaveerama. Nummer 27. Food. Imannak oqareernittut anginerpaajunngilanga aamma. Kisianni nerisassanik mamarisannik nassaaraangama unitsikkuminaattarpoq. Periodeqartarpunga ataasiinnaq mamaralugu neriinnaavitsinnaallunga taava qaangiuttarluni. Kisianni ilai soorunami soorlu maani mamakujunnik lakrids mamarisorujuuvoq. Lakridsinngorsorujuuvunga maani. Assersinnaartigama taakkua Lillebror ostehapsit. Taakku tuinnaavippunga kisianni maani. Taava, ja, soorlu periodeqallattaasorujuuvunga. Soorlu sodavandinnullu allaat periodeqarpoq soorlu maani Rio tuinnaavippunga. Taassuma siuliani hindbærituinnaavippunga. Taamaattoqaanga. Qujanarujussuaq isiginnaarassi, neriuppunga ilikkagaqartutit uannut 27, ukiut 27 ilikkarnikuusakka imminnut. Likeriuk, subscriberina, delerusukkukku, kommentererusukkukku. Ja. Subscriberina kisianni subscribe-qanngikkuit. Yes. Qujanarujussuaq isiginnaarassi. Bye.